Helo! O dowch chi fewn, dwi'n falch o'ch gweld chi. Fyddai'n gweld neb o un pen diwrnod i'r llall chi. Di dod i ddysgu am yng ngwaith i ddech chi a? Wel, gadewch i mi gyflwyno'n hyn i chi. Margaret Elizabeth ydy'r enw, ond margiad mae Paul Brown Forman yn galw fi. A dwi di dechrau ar y gwaith golchi dillad neithiwr chi. Dwi di reid y dillad mwyaf budur, y ffustion, i socian mewn dŵr a soda crystals dros nos. A wedyn bore yma, mi godis i am hanner awr wedi 6, fel y byddai bob un bora, ac yna'r tana. Mae rhaid i mi gael tana chi. Haf a gaea. Tan yn y fan hyn a tan yn y stafell arall, mwyn cnesu'r tŷ, ond hefyd i gael dŵr poeth. A hefyd i goginio, fyddai chwys doman weithiau chi, ond mae rhaid i mi gael tan rhy fath yn union. Reit, dwi'n dechrau efo'r dillad gwyn. A'r rhain yn fan hyn yn hongian yn barod wedi gwneud bore yma. Wedyn, dwi'n gwneud y dillad lliw. Ac i orffan, y dillad mwyaf budur, y ffustion.